Dzień dobry moi drodzy, z Toyoty na Konstruktorskiej 5 w Warszawie. Witają się z Wami tym razem ekspert rynku motoryzacyjnego z Instytutu Samar Wojtek Drzewiecki. Witam serdecznie. I moja skromna osoba, czyli Robert Mularczyk, znany Wam już od dawna pewnie z tego kanału Toyotowiec. Moi drodzy, dzisiaj spotkanie z Wojtkiem. Wojtek na krześle do tej pory zarezerwowanym dla Maćka, dlatego że chcemy troszkę porozmawiać szeroko o rynku motoryzacyjnym. Powód? Od pewnego czasu słuchamy od osób, które przychodzą do salonów albo przysyłają do mnie pytania, czemu te auta generalnie teraz są takie drogie? Jak to wygląda? Panie Wojtku, jak z tym rynkiem? Czy te auta rzeczywiście tak bardzo podrożały? No podrożały. Mamy parę parametrów, które oceniają ten rynek pod względem ceny. Jednym z takich parametrów jest oczywiście średnia ważona cena sprzedaży, która w tym okresie, takim przedziale czasowym od stycznia 1999 roku, sięgając daleko, czyli 24 lata do chwili obecnej, wzrosła ponad 5-krotnie. Średnia to oczywiście pochodna nie tylko wzrostu cen cennikowych, bo ceny katalogowe są jednym z elementów, które na tą średnią wpływają, ale drugim elementem, który na tą średnią wpływa, jest to, co fizycznie wybieramy, kupujemy. No właśnie. A to, co fizycznie wybieramy, kupujemy, z jednej strony rośnie, z drugiej strony ma coraz więcej na pokładzie. To są wszystko elementy, które niestety powodują, że ceny aut, które obserwujemy, wzrastają. Jedne silniej, drugie słabiej, ale jednak rosną. No właśnie, o tym sobie w tej chwili porozmawiamy. Zacznijmy może od generaliów. To o ile nam średnio ten rynek motoryzacyjny, mainstreamowy, czyli aut popularnych, cenowo wzrósł względem, no nie wiem, 8-10 lat wstecz? Spójrzmy na tą historię. Ja tak cały czas się odwołuję do tego 99 roku, ponieważ to był rok przełomowy dla polskiego rynku. To był rok, w którym myśleliśmy, że będziemy podążali tą ścieżką silnego rozwoju i dojdziemy do poziomu 1–1,5 miliona aut. To był moment, kiedy patrzyliśmy z pewnym optymizmem na rynek hiszpański, który był takim wzorcem dla nas z punktu widzenia rozwoju rynku, podobna liczba mieszkańców, podobny kierunek rozwoju, wejście do Unii Europejskiej, które było gdzieś tam w perspektywie 4 lat, powodowało, że myśleliśmy, że będziemy zarabiali szybciej, więcej i to wszystko spowoduje, że będziemy mogli kupować auta lepsze. Ten rynek w 1999 roku to był rynek aut głównie mały. Segment A dominował ponad 30%, stąd średnia cena, którą wtedy obserwowaliśmy, była na poziomie 34 tysięcy złotych. Za taką kwotę można było w tym czasie kupić auto typu Opel Corsa, Ford Fiesta, w 2000 wchodząca Jariska. Dzisiaj za tyle to można kupić dobrze używany samochód, wcale niewiele większy od tych wymienionych. Ciekawostką jest to, że na rynku w tym czasie była też dostępna Toyota Corolla w wersji sedan. Wtedy to był samochód z silnikiem bodajże 1.6 o mocy 110 koni. Dzisiaj mamy odpowiednik tej Corolki, to jest też sedan, jeden z najpopularniejszych modeli, znaczy generalnie Corolla jest najpopularniejszym modelem dzisiaj na rynku, a jeżeli chodzi o Corollę w wersji sedan, no to jest to chyba trzecie auto pod względem popularności, bo na 2 pierwszych miejscach na rynku całym, uwzględniającym wszystkie modele, są 2 Toyotki i Yarisy Crossy, więc widać, że ta Corolla stoi wysoko. I o ile dzisiaj cena tego sedana to jest mniej więcej 103 tysiące, troszkę ponad 103 tysiące złotych, no to w roku 99 ten sedan, czy jego odpowiednik, kosztował 46 tysięcy z kawałkiem. Mamy więc do czynienia ze wzrostem ceny, ale poza nazwą tego modelu mówimy o zupełnie innym samochodzie. Ja już abstrahuję od wyglądu, który się zmienił, ale ten samochód urósł, jest bezpieczniejszy, jest zdecydowanie inaczej wyposażony. O ile w roku 99 mówiliśmy o silnikach zwykłych, tak? Klasycznych, to była klasyka. Dzisiaj mówimy o autach z napędem hybrydowym, zupełnie innych. Ekologia jest tutaj takim elementem, który odgrywa dzisiaj istotną rolę i ekologia jest tym elementem, która wpływa także na cenę. Wojtku, no właśnie, jak spojrzałem sobie w zestawienia Samaru i akurat spojrzałem na przedział czasowy, który interesuje osoby mające od kilku lat auto wtedy nowe. Czyli mniej więcej 2016 rok. Tak jest. I przychodzące dzisiaj do salonów, to rzeczywiście one mogą przeżywać pewien szok, bo według Twoich zestawień, z Twoich danych, ta różnica średnia cen samochodów popularnych zmieniła się o ponad 60%. Średnia cena.
W tym przedziale W czasowym. roku 2016, w styczniu, jeżeli by ktoś kupował, to wtedy średnia cena wynosiła mniej więcej 93-94 tysiące złotych. Dzisiaj mówimy o średniej cenie na poziomie 175 tysięcy złotych, no więc drastyczna zmiana, olbrzymia różnica, jeżeli chodzi o ceny, ale pamiętajmy, że te ostatnie lata to mnóstwo jak gdyby działań czy zdarzeń, które wpłynęły na cenę i ten wzrost cen, on niekoniecznie jest pochodną samych decyzji producentów. Powiększymy cenę, zarobimy więcej. No, tu nie zawsze to się dzieje w ten sposób, bo producenci nie są w stanie często przewidzieć, co wymyśli ustawodawca. Tak, ja ze swoich już tutaj doświadczeń pamiętam oczywiście ceny walut, czyli wartość, bo my pamiętajmy, większość w tej chwili właściwie nie ma polskiej produkcji samochodów, więc wszystko jest przeliczane z euro. U nas jeszcze Jenów. dochodzi kurs jen, tak, jen do euro, euro do złotego. Oprócz tego ceny stali, ceny transportu, ceny samej produkcji, bo tam dochodziły detale, rosły ceny podzespołów, bo były ciężko dostępne. Nie wspominam już o metalach ziem rzadkich do akumulatorów, bo to już żeśmy zabrnęli w jakieś zaułki i detale. Wspomniałeś też między innymi o tym segmencie najmniejszych aut A, B. Kiedyś wiodący, teraz praktycznie nie istnieje. Do tego też jak spojrzałem na przyrosty cen, to właśnie w tym przedziale czasowym od 2016 roku to segmenty A i B najwięcej zdrożały wbrew pozorom. Tam trzeba było najwięcej doinwestować w technologię, w pieniądz, w to, żeby te samochody mogły być nadal sprzedawane, spełniając normy unijne wszelakie. No tak, i tutaj trzeba też pamiętać o tym, że marżowość na tych autach jest zdecydowanie mniejsza, więc te możliwości inwestycyjne nie są aż tak duże, no bo podciągając znacząco ceny, czyli inwestując pieniądze po to, żeby dostosować chociażby napęd do bieżących wymogów, producenci ograniczają swoje możliwości dochodowe. I tutaj te ruchy cenowe niestety są zdecydowanie większe, co powoduje, że często opłaca się bardziej kupić auto z wyższego segmentu, a nie z tego najmniejszego. I my sami to obserwujemy przecież, że w segmencie A to praktycznie coraz mniej mamy konkurentów tak naprawdę, bo nie opłaca się firmom trzymać całego know-how i całego R&D, żeby wprowadzać zmiany do samochodów, gdzie tak jak sam wspomniałeś, odsłoniłeś karty, tu się najmniej zarabia. Te auta ma się po to, żeby dać szansę ludziom na zakup w miarę przystępnej nowej mobilności, nowego samochodu, prawda? Natomiast to nie jest to miejsce, gdzie producent ma zarabiać. No, niestety. Natomiast można jeszcze podać przykład chociażby producentów marek premium i porównać to z markami popularnymi. Tutaj te różnice także stają się coraz mniejsze. Już dzisiaj wiele samochodów marek popularnych, tak zwanych popularnych, wolumenowych, cenowo jest bliskie albo wręcz na tym samym poziomie, co ich odpowiedniki w tym samym segmencie marek modeli premium. Inną kwestią są jeszcze wartości rezydualne, które w przypadku marek premium często są na wyższym poziomie, co powoduje, że na przykład rata tego auta na to auto, czy to rata wynajmu, czy rata kredytowa, czy rata leasingowa są na lepszym poziomie, czyli zakup tego auta, czy pozyskanie mobilności, no bo w przypadku wynajmu my pozyskujemy mobilność i kupujemy samochodu, jest bardziej opłacalne w kontekście marek premium, co powoduje, że udział tych marek w rynku jest coraz większy. To widać wyraźnie. Zresztą w przypadku waszego koncernu, waszej grupy, widać to chociażby po Lexusie, który zyskuje i to jego wzrost sprzedaży jest bardzo dynamiczny w stosunku do innych marek. No właśnie, bo spojrzałem znowu w Twoje dane, w Twoje zestawienie i ewidentnie było widać, że w przedziale lat 2016, rok obecny, ten mainstream, czyli marki popularne, ceny ich wzrosły około 63%, ale już marki premium, o których wspomniałeś, to było 38%, czyli ewidentnie mniejszy przyrost, czyli zmniejszenie tej różnicy między wartościami średnimi dla mainstreamu, a wartościami średnimi dla aut premium. To nie są luksusowe, premium. Premium, jak najbardziej. Znaczy to co należy podkreślić, bo my rozmawiamy teraz o średniej cenie, a średnia wiadomo jak wygląda, więc ona też wynika ze struktury sprzedaży. I szczególnie w tym pierwszym okresie ona głównie wynika ze struktury, bo same ceny cennikowe, ceny katalogowe nie rosły aż w takim stopniu. To widać zresztą z tych analiz, które robimy. Te wzrosty, jeżeli chodzi o porównanie rok do roku, były na poziomie 2-3%, czasem mniejsze.
Dopiero ostatnio, po roku 2020, te wzrosty były zdecydowanie silniejsze i one wywołane były okresem pandemii, brakiem mikroprocesorów, czyli ograniczona dostępność wpływała na podwyższenie cen. Dostępność do surowców, czyli wojna za naszą wschodnią granicą, która spowodowała, że odcięcie od surowców, które pozyskiwaliśmy z rynku rosyjskiego czy z rynku ukraińskiego, spowodowało znaczny wzrost cen. Tutaj te skoki cenowe były zdecydowanie większe. Najwyższe wzrosty cenowe, tak jak ja tutaj obserwowałem, to były na poziomie zbliżającym się do 20 prawie procent, czyli rok do roku. Różnica cen niemalże 20%, wynikająca tylko z tego, co się działo na rynku, a więc nie ze zmiany struktury. Do tego oczywiście dochodziła także zmiana struktury i ta zmiana struktury nie tylko w zakresie modelowym, ale samego klienta. I o tym też należy pamiętać, że jeśli chodzi o średnią, to co widzimy, to jest pochodna tego, kto kupuje i co kupuje. Tak jest. A kupuje coraz więcej w przypadku rynku polskiego klientów instytucjonalnych, znaczy ich udział rośnie. A klient instytucjonalny to troszkę inna polityka sprzedaży i ta średnia, którą pokazujemy, ona jest troszkę zakłócona przez politykę flotową, czyli politykę rabatową, której tutaj w tym przypadku nie wykazujemy, bo ona jest różna w zależności od klienta, od wolumenu zakupów. I to nie jest koniec wzrostów, niestety. Patrząc na rynek, oczywiście moglibyśmy powiedzieć, przez ostatnie 4 miesiące wzrostów nie mamy, tak? Tak, to prawda. Miesiąc do miesiąca, Tak jest. ale porównując do poprzedniego roku, te wzrosty się utrzymują i tak jak ja patrzę na nasze statystyki, to w przypadku naszego rynku mam wzrost na poziomie niecałych 7% rok do roku. To wciąż dużo. To jest dużo. To wciąż dużo, chociaż dynamika wzrostu się zmniejsza, więc jest szansa, że będziemy obserwowali w pewnym momencie ustabilizowanie cen. Ale z drugiej strony trwa dyskusja na temat normy Euro 7. Zgadza się. A norma Euro 7, która z punktu widzenia ekologii pewnie niewiele zmieni, z punktu widzenia cen samochodów niestety zmieni dużo, bo część producentów będzie musiała instalować na pokładach aut takie rozwiązania, które są kosztowne. Zresztą, Wojtku, to widać też u nas chociażby z tym, jak my powoli, dosłownie, bo to się dzieje tu i teraz, jak my nagrywamy materiał, to schodzą ostatnie partie do sprzedaży czy Yarisa z benzynowym silnikiem litrowym, czy Lexusa UX, tutaj wchodzę w Lexusa, z 2-litrową benzyną. To są ostatnie partie tych samochodów, więcej od września tych aut w produkcji nie będzie. To jest przygotowanie się koncernu do sprzedaży napędów, które pozwolą płynnie, bez jakiegoś szaleństwa cenowego przejść w kolejną normę. No, znikają nam napędy z jednej strony, które ułatwiały dobrą politykę cenową i stworzenie wersji przystępnych cenowo, bardziej przystępnych niż powiedzmy te hybrydowe, o tych parę tysięcy złotych, a w tej chwili trzeba będzie się skupić na takim manewrowaniu wyposażeniem przy napędzie, żeby próbować jakoś te ceny zbalansować. No, jest pytanie, jak to wpłynie na klientów, na ich decyzje zakupowe, bo obawiam się, że klienci zaczną, przynajmniej w tej grupie osób fizycznych, patrzeć na rynek samochodów używanych. Ale i tu mogą nas czekać niespodzianki, Prawda? bo przecież ten rynek Ten rynek oszalał w ostatnich latach, a w szczególności w ostatnich miesiącach oszalał. Ograniczona dostępność samochodów używanych spowodowała, że ceny na rynku wtórnym Zgadza znacznie się. poszły w górę, Zgadza się. więc mamy tutaj coraz większy problem. Motoryzacja nam się naprawdę zmienia. Przyszłość to jednak chyba mniejsza liczba samochodów, ale na razie cieszmy się tym, co mamy i miejmy nadzieję, że ceny nie będą tak rosły znacząco. Średnia pewnie będzie się zmieniała, to widać, no bo ta średnia, tak jak powiedziałem, ona jest pochodną wielu czynników. Mamy coraz większy udział narzędzi finansowych chociażby, a to powoduje, że chętniej patrzymy na samochody Tym się tak marek ratujemy, premium. prawda? Tak, marek premium, o których już wcześniej wspomnieliśmy w kontekście wartości rezydualnych. Te wartości rezydualne im wyższe, tym niższa potencjalnie rata, którą będziemy musieli płacić. Inna kwestia to są samochody elektryczne i znowuż tutaj finansowanie odgrywa istotną rolę. Tam rezydual jest słaby. Przy autach elektrycznych Tak. jeszcze ludzie nie wierzą w używane elektryczne, nie mają zaufania do Tak, trwałości ale baterii. mimo wszystko, jeżeli myślimy o zakupie samochodu elektrycznego czy pozyskaniu samochodu elektrycznego, to wydaje się, że finansowanie w postaci wynajmu jest bezpieczniejsze z naszego punktu widzenia, bo nie wiążemy się na jakiś dłuższy okres z tym samochodem i po tym teście 2-letnim, 3-letnim, jeżeli auto nie przypadnie nam do gustu, możemy przejść na klasykę. Tą klasyką oczywiście dzisiaj coraz w większym stopniu są hybrydy, czy to miękkie, czy klasyczne, czy pchewy, chociaż pchewy myślę, że nie będą tym segmentem, który się będzie rozwijał. Raczej będziemy widzieli utrzymanie klasycznych hewów, no i przejście na elektrykę.
Wojtku, jeszcze wrócę do dwóch wątków, bo jak już rozmawiamy sobie o cenach, my wprowadzając nowego CHR-a też otworzyliśmy cennik na tego nowego CHR-a, auto będzie dostępne w przyszłym roku, teraz można je zamawiać, który zaczyna się gdzieś tam w średnich, wysokich segmentach wyposażenia, właściwie w średnich, bo taka nam wersja została poprzedniego CHR-a, no a potem sukcesywnie troszkę jest dodawane z każdą taką topową odmianą tego samochodu, no i generalnie przez rynek, przez ekspertów, przez dziennikarzy przetoczyła się fala uwag, że ten samochód to po prostu jest piekielnie drogi. To chyba nie do końca jest tak, bo ja znowu spojrzałem w Twoje dane, Musimy porównać z innymi modelami. porównałem oczywiście. sobie z rynkiem, z tym segmentem, z segmentem CES-ów de facto i porównałem sobie, jak to wyglądało, kiedy mieliśmy 16 rok i wchodził poprzedni CHR i jak to wygląda teraz, gdzie on jest w tym całym swoim segmencie, prawda? Jak on wchodził tych parę ładnych lat temu, to on rzeczywiście był ciutkę ponad ceną rynkową średnio. To się mówiło, u nas się slangiem mówiło, że jest ponad rynkiem, nie? I to nas trochę niepokoiło, auto się przyjęło, w międzyczasie rynek się zmienił w tym segmencie. Zdecydowanie. Ja bym zwrócił uwagę na jedno, bo o tym zaczęliśmy mówić, nie dokończyliśmy, a warto porównać sobie trzy wartości. I znów cofnę się do 99 roku. Od stycznia 99 roku do chwili obecnej średnia cena wzrosła o ponad 410%, czyli pięciokrotny wzrost wartości. Inflacja w tym czasie wynosiła 144%. No właśnie, ty mnie zaskoczyłeś, bo ja byłem przyzwyczajony do tych gusowskich danych z ostatnich miesięcy, 11,5, 13,5, Tak, bo te 10,5. silne wzrosty były widoczne w ostatnim okresie. Wcześniej ta inflacja nie była aż na takim Wcześniej wysokim mówiliśmy poziomie. Mam nadzieję, że te 2%. dane, które podają, są dobre. No, wziąłem je ze strony Ministerstwa Finansów. Myślę, że wiedzą, co piszą. Tak, więc tutaj nie powinno być. I porównałbym do tej Corolli, o której wcześniej wspominaliśmy, rozmawialiśmy na temat tego modelu z 99 roku i z chwili obecnej. Tutaj wzrost ceny był na poziomie, jeszcze sprawdzę dokładnie, Wojtek ma takie super szalone notatki tutaj w 120, kolorach. niecałe 122%, czyli Poniżej rynku znowu. pomimo tego, że mówimy o zupełnie innym modelu, inaczej wyposażonym, z innym napędem, większym, wzrost ceny był poniżej inflacji. Tak. Więc tutaj myślę, że polityka cenowa Toyoty, co zresztą przekłada się na wynik i pierwszą pozycję na rynku, no jest dosyć dobrze skonstruowana i nie sądzę, żeby te wzrosty były utrzymywane na jakimś kuriozalnym poziomie, nieakceptowalnym dla klientów. Jednak troszkę więcej zarabiamy też, więc i inaczej patrzymy na rynek. Duży udział w sprzedaży mają narzędzia finansowe i to także od strony klienta indywidualnego, więc wykorzystanie tych narzędzi powoduje, że też troszkę inaczej patrzymy na finalną cenę. No właśnie, bo wracam do tego CHR-a po to, żeby raz na zawsze jakby wyjaśnić sobie podać pewne fakty, wyjaśnić sytuację. Jak mówimy o tym 16 roku, to wtedy średnia od Ciebie z danych z segmentu CES-ów, tu się podpieram Twoją tabelką, to były ponad 102 tysiące złotych. CHR średnio kosztował 109 z haczkiem, czyli był wyraźnie ponad rynkiem. Teraz średnia z całej grupy tych samochodów, które są w segmencie CES-ów, to jest 164,5 tysiąca ponad. CHR jest na poziomie, przy obecnych cenach nowego modelu, 142 tysiące i pół. No czyli już nie jest ponad, wręcz powiedziałbym, patrząc na to zestawienie, są auta droższe w tym segmencie, ze średnią ceną. Więc to też nie jest tak, że ktoś sobie tu wymyślił, usiadł, a podbijmy, bo to nowy model, to zróbmy jakąś wysoką cenę i tak kupią. No nie do końca tak, bo to wszystko jest oparte na pewnych regułach rynkowych i jak widać... Nie da się inaczej działać, bo podwyższenie ceny powyżej pewnego akceptowalnego przez klienta poziomu spowoduje znaczne spadki sprzedaży. Jeżeli chcesz utrzymać się na rynku, chcesz utrzymać tą pierwszą pozycję, musisz dbać o to, aby polityka cenowa Twoja była prawidłowo kreowana. No, wydaje mi się, że Toyota, podobnie jak wszystkie inne marki, porównuje auta ze sobą. Te auta tak, nie mamy innego wyjścia, zawsze muszą być w koszykach zakupowych. Tak, i oczywiście w różnych segmentach to wygląda różnie. Różnie też model może być oceniany, czasami wyceniasz go drożej niż konkurenci, ale czasami wyceniasz go na podobnym poziomie albo nieco niższym. Wiele zależy od tego, jakie masz koszty produkcji. Jest wiele takich elementów, które działa, a utrzymaniu ceny konkurencyjnej sprzyja także wolumen produkcyjny. Im więcej tych samochodów się produkuje, im więcej się produkuje w konkretnych wersjach, czyli następuje swego rodzaju pakietyzacja oferty, tym tańszy można uzyskać produkt w procesie produkcji, co przekłada się na cenę. No muszę przyznać, Wojtek, że ja się trochę uspokoiłem, widząc te Twoje tabele, bo po pierwsze
patrząc po segmentach, to generalnie każda z tych nowych, obecnych Toyot sprzedawanych mieści się spokojnie w swoim segmencie i to wcale nie w szczycie, tylko jest gdzieś tam w połowie albo gdzieś tam powyżej połowy tych stawek. Po drugie, no tak patrząc po zestawieniach generalnie naszych i konkurencji, to mnie osobiście cieszy, że my cały czas się kurczowo trzymamy tego segmentu A, bo to jest dosłownie na palcach jednej ręki możemy wymienić marki, które swoje modele mają w segmencie A. To są co prawda najmniejsze auta, no ale one pozwalają mieć poczucie posiadania własnego, nowego samochodu. A wracając jeszcze na chwilę do tych używanych, to też ciekawostka. Mówisz o rynku używanych samochodów. My mamy taki mocny przykład. Kończąca się seria Lexusa CT parę lat temu kosztowała zdecydowanie poniżej 100 000 złotych wtedy i to była taka wartość rzeczywiście bardzo korzystna, ale ludzie się zastanawiali, no niezła cena, brać, nie brać, brać, nie brać, to teraz wychodzi, czy brać, nie brać. Ja wiem, że realia się zmieniły, inflacja nam się troszkę zmieniła i wartość pieniądza się nam troszkę zmieniła, ale w tej chwili te samochody u naszych dealerów lądują jako kilkuletnie używane. Jaką cenę obstawiasz? Rynkową, to nie jest cena życzeniowa dealera. Nie wiem, nie będę zgadywał. 115 000 złotych. To nawet uwzględniając Dobra inflację, inwestycja. to jest dobra, okazała się dobrą inwestycją, prawda? Czyli niekoniecznie musimy patrzeć wyłącznie na cenę w kontekście, że mi się wydawało, tylko warto porównać sobie z rynkiem, zobaczyć, gdzie jesteśmy generalnie jako rynek, jako cała branża motoryzacyjna i lepiej zadać sobie pytanie, czy cena danego samochodu jest na poziomie cen konkurentów i co jeszcze daje, bo często jest też tak, że w cenie musimy patrzeć, porównywać sobie wyposażenia. Często powiemy, o, konkurent jest tańszy, ale potem się okazuje, że nie ma tego, a za to jeszcze No tak, musowo i to musi trzeba porównywać. Ty masz u siebie chyba takie narzędzie nawet do porównywania. Mam jak najbardziej narzędzie, gdzie każdy może sobie wejść. Czyli trzeba wejść na samar.pl? Na autokatalog.pl. Autokatalog.pl. Każdy może sobie wejść, porównać samochody. Właśnie wprowadziliśmy nową wersję porównywarki, także wszystkie informacje, które są dostępne, mamy. W jednym miejscu. W ramach tej porównywarki działa także konfigurator, więc można sobie dobudowywać opcje, odejmować te I opcje. wtedy rozumiem, że widać po cennikach bieżących, Jakie są różnice cenowe, jak najbardziej. Także to jest jedno z takich narzędzi, które warto wykorzystywać, nie mówiąc już o tym, że mamy kolejne narzędzia. Jakby ktoś chciał przygotować do zakupu i porównać auta, to jest CarShow 360, to jest moduł, to jest odpowiedź aplikacja. Wojtka na czasy pandemiczne, kiedy nie za bardzo można było wejść do salonu, to po co wchodzić, Tak, jak można sobie i na tą obejrzeć przyszłość miejscu. taką online'ową, która będzie się działa, czyli można auto dokładnie obejrzeć, bo CarShow 360 to jest prezentacja wizualna, tam nie ma żadnych tekstów praktycznie. Rozumiem, że obracamy sobie ten samochód. Obracamy oglądamy. auto z zewnątrz, obracamy auto wewnątrz, ujęć wewnętrznych z kamery 360 są 4, 5, w zależności od auta. Mamy też 10 przy bardzo skomplikowanych czy nieźle wyposażonych samochodach. Generalnie zdjęcia robimy z pozycji pierwszego rzędu, drugiego rzędu, bagażnika z pokrywą zamkniętą, bagażnika z pokrywą otwartą, bagażnika z położonymi siedzeniami, także widać, czy jest próg, czy tego Jak ta progu nie przestrzeń ma. się kształtuje. Tak, czy tam nie jest mówiąc ten już czas, o tym, że oczywiście jest dynamiczna prezentacja biżuterii samochodowej, czyli reflektorów z przodu, z tyłu. Możemy zobaczyć, w jakim zakresie regulowana jest kierownica, w jakim zakresie regulowane jest siedzenie kierowcy. To są takie elementy, które są istotne. No i jedną z takich ważniejszych funkcji tego oprogramowania jest możliwość wizualnego porównywania aut. Tego nikt na świecie nie zrobił. Że możemy sobie postawić jeden przy drugim, czy nałożyć? Możemy sobie postawić dwa auta obok siebie, możemy nałożyć na siebie, to jest ten tak zwany efekt widmo, gdzie sterując przezroczystością zobaczymy, jakie są A różnice możemy sobie przesuwać suwak po w wymiarach. To jest efekt tak zwany fotozipper, fotosuwak, gdzie oczywiście możemy też nałożyć i przesuwać suwaczkiem, ale możemy sterować też przezroczystością i wtedy widzimy, jakie są różnice na obrocie, w wymiarach. Możemy Ciekawe. postawić obok siebie dwa zdjęcia, czy położyć obok siebie dwa zdjęcia 360 środka i zobaczyć, czym ten środek się różni. Co ciekawe, no, staramy się też robić modele poprzedniej generacji, więc możemy porównać fajnie. sobie, jakie Nawet przy są używanych różnice. samochodach, Tak, także dzisiaj praktycznie no, moim największym problemem jest wyciągnięcie samochodów od producenta, żeby ten materiał przygotować, no bo Poczułem my to jakiś robimy, taki dawca rzuconego i doleciał. Mam go w czole. żeby ten materiał był przygotowany na bieżąco, bo ludziom się to może przydać. Także to jest przyszłość i oczywiście możemy sobie auta pooglądać, ale najważniejsze, żeby nas było stać. I to jest pytanie, co się będzie z tymi cenami działo. Więc to, o czym dzisiaj możemy myśleć,
że te ceny za chwileczkę, jeżeli wejdzie norma Euro 7, znowu będą szły w górę. Abstrahując od średniej, która już, jak ustaliliśmy, jest pochodną nie tylko zmian cen cennikowych, tej polityki producenta, ale także zmian struktury sprzedaży, to wpływ decydentów, polityków na naszą branżę i na ceny finalne jest duży. Norma Euro 7, jeśli ona wejdzie, niestety spowoduje dalsze podwyżki. To W waszym przypadku, jeszcze, tak, w waszym przypadku jesteście lepiej przygotowani, bo Toyota od wielu lat, Tu nie będzie dla od końskich początku skoków cenowych, lat tak. 2000 Nie będzie. rozwija napęd hybrydowy. Sam przez wiele lat jeździłem takim autem i chyba raz nawet byłem doświadczyłeś zachwycony, zmian. byłem zachwycony, raz byłem mniej zachwycony, co wynikało ze zmian, jakie w poszczególnych wersjach tych modeli były stosowane. Charakterystyka pracy tego pierwszego Aurisa, którym jeździłem, była zupełnie inna niż tego ostatniego, którym jeździłem. Niemniej jednak nie doczekałem się tej ostatniej generacji napędu hybrydowego, który jest zupełnie inny i tutaj zadowolenie nie tylko z osiągów, ale i przede wszystkim z użycia paliwa jest zdecydowanie większe. Ekonomia Tak, tego jak napędu jest najbardziej. rzeczywiście Ekonomia wysoka. przemawia. Reasumując, moi drodzy, mam nadzieję, że macie mniej więcej jasność, jak nie, to sobie cofnijcie, posłuchajcie jeszcze raz, bo Wojtek bardzo dużo ciekawych rzeczy mówił, tam trzeba pewnie sobie wracać do niektórych wątków, żeby do końca zbudować obraz, no ale to jest, taki jest wymóg i taki jest przywilej eksperta, który siedzi w tym po uszy i nie wie, co z całego wora danych wybrać tutaj dla nas, żeby nas nie zabić tymi danymi. Tak, no bo ja myślę, że można pokazać ten chaos, który... Proszę spojrzeć, tak wygląda człowiek renesansu i przyszłości, czyli trochę komputera, trochę kartek, są na kolorowo pozakreślane. Ciekawa sprawa, natomiast rzeczywiście Wojtku dziękuję bardzo, bo mam nadzieję, że mając ty szerszy niż ja obraz na cały rynek, na to, co się działo, na trendy i na to, czego się możemy spodziewać, to wniosłeś troszkę to światełko w nieco ciemną salę, którą niektórzy do tej pory mieli, ciemny pokój, gdzie się wydawało, że nie wiadomo, co z tymi cenami, skąd się te ceny takie dzisiejsze biorą. Druga sprawa, proszę się nie obawiać. Nawet jak wejdzie norma Euro 7 w tej chwili, to akurat my jako koncern jesteśmy spokojnie przygotowani na tę normę. Nie zaskoczymy rynku jakimiś gwałtownymi ruchami czy podwyżkami cenowymi. Jeszcze powiedzmy, że to będą lata 2025, a może 2027. Zobaczymy, to wszystko się dyskutuje. Dyskusja trwa. Jeszcze jest chwila. Tak, producenci starają się przekonać jednak ustawodawcę, że nie ma sensu wprowadzania norm wobec zmiany, która się szykuje już rewolucyjnej, czyli przejścia na napędy elektryczne. Tak jest. Więc koszty wdrożenia Euro 7 na poziomie poszczególnych modeli mogą być zdecydowanie wyższe niż osiągi, które to obniżenie emisji, które uzyskamy. No pytanie, czy tutaj ustawodawcy nie chcą po prostu wyciąć rynku samochodów spalinowych w ten sposób. I taki jest cel, a nie same obniżenie emisji, no bo podwyżka kolejna no, może być dla wielu klientów nieakceptowalna. I to nie mówimy tylko wyłącznie o rynku polskim, ale generalnie o rynku europejskim, gdzie klienci tak samo reagują. My może nieco gorzej, bo ceny samochodów zbliżyły się do tej średniej europejskiej, natomiast nasze pensje niestety wciąż nie nadążają. Niemniej jednak no, trend jest taki, że jeśli ceny będą rosły, my będziemy mniej kupowali. To jeszcze takie wyjaśnienie, pamiętajmy o tym, że jeżeli chcemy silnik benzynowy dostosować do kolejnej normy, jest to możliwe, tylko wymaga uzbrojenia go w tyle dopalaczy, czyli katalizatorów, że w pewnym momencie skomplikowanie i koszty poniesione na wprowadzenie tych zmian, a potem koszty produkcyjne przy okazji dodawania tych elementów razem z zespołami sterującymi tym elektronicznymi powoduje, że ta cena auta z klasycznym silnikiem zacznie się gdzieś wymykać z tych I znowu się pojawi rynek, czy rozwinie rynek specjalistów, którzy te wszystkie urządzenia będą wycinali po to, żeby to się nie zapychało, koszty. tak. Ale to na szczęście w przypadku Toyoty nam to raczej nie grozi. Tutaj będą królowały hybrydy, gdzieś tam PHEVy, czyli pluginy, no i powoli będą wkraczać od 2025 roku już szerokimi drzwiami w Toyocie auta elektryczne i wodorowe. Miejmy nadzieję, bo wodór to jest oddzielny temat. Prezentacja pierwszego właśnie się zakończyła, za nami, także. A potem czekamy na kolejne mniejsze bezety. Wojtku, dziękuję Ci serdecznie. Do usłyszenia.